«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Слепой. Һуҡыр. Обращение слепых. Һуҡырҙар мөрәжәғәтнамәһе. Обращение слепых. Һуҡырҙар мөрәжәғәтнамәһе. Слепые написали обращение к главе региона с просьбой не продавать их завод. Һуҡырҙар заводтарын һатмауҙы һорап, төбәк башлығына мөрәжәғәтнамә яҙған. Слепые написали обращение к главе региона с просьбой не продавать их завод. Һуҡырҙар заводтарын һатмауҙы һорап, төбәк башлығына мөрәжәғәтнамә яҙған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».